chyeju grai kaba sai, yawng hpe a lu ai jahprat malat rai u ga ngu na galum la hku rai sai. Anhte Karai Kasang magam dap kaw na, ndai online ganghkau, bat lapran ganghkau, Karai Kasang sharin bawngban hpawng ngu ai, ndai hpe galaw ai gaw ya ndai hpawt hte rai yang bat masum rai sai. Bat masum ya jahpawt shagu 8000, 10,000 lapran re ai. Ndai kaw tsun ai lam mahkra hpe bat manga ya jahpawt KBC mu na gyit hkai dap hte rau chyawm, ta kadun galaw lamang re hte maren shanhte bat manga ya jahpawt shagu mara ai. Rai jang gaw, anhte Karai masa lam myit na matu gaw, kalang ta Karai masa de ating tawng n mai sa ai. Tingnang a lam hpe shawng chye ra ai, tingnang kadai re, tingnang a labau gara hku re ngu ai, ndai hpe shawng anhte hkawn ra ai. Ndai gaw mali ning tup rai na re majaw gaw, anhte gaw ngwi ngwi, sit sit re hku rai nga i, rai jang gaw ndai daw gaw anhte a labau lasang lam hpe e, Karai masa a ndai lahkum shatai lu na matu, dep hkap ai daram, anhte labau lasang lam ni hpe chyawm myit wa ai ga re ai. Dai hpang e gaw ngwi ngwi anhte Karai masa gara hku shachyaw na ngu ai de mung anhte bai sa wa na re. Mung masa mi galaw law, Karai masa mi galaw law, tinang a lam n chye jang gaw hpa n mai galaw hku rai nga. Mungga sha htawn yang pyi, i, buga hpung gaw hpung woi, tinang a htung lai, tinang a labau n chye jang mung n mai ai. Buga langai mi gaw manam tai nna hpung up sa galaw, hpung woi sa galaw jang mung, dai jauman lai, jauman masha ni a labau, jauman masha ni a masa lam hpe n hkawn jang gaw, i, pri nen ai lam n nga na re ngu ngai, dai hku mu ai. Dai hte maren anhte Karai masa galaw ai shaloi mung, amyu a lam galaw ai shaloi mung, amyu sha lam hpe anhte galaw ai shaloi mung, tinang a labau, i, tinang a lai sai ten, tinang kadai re, kaning re hkrun lam hta lai mat ai, lai sa wa ai ngu ai ndai ni mahkra hpe anhte chye ra hku re. Dai hku nna she anhte Karai masa de bai sit shang wa lu ai hku rai nga. Dai majaw gaw, labau dai hpawt mung anhte, dai hpawt na gaw, American hkalup sasana ni garai n du ai shaloi na, anhte a labau ngu ai i, dai hpe ya hpang taw sai. Dai hpe anhte chyawm myit na re. Ya, slide show i. Ya, ndai mying hpe mung, ya hte gaw English hku lang ai. Rai tim, anhte, Malaysia na sara Hau Tau Hkawng, shi mung shi hpaji jaw ai hte maren, English hku n lang sai mi gaw, weekly online ngu ai. Ndai hpe bat lapran ganghkau, Karai masa sharin bawngban hpawng ngu ai hku i. Dai gaw English hku chyawm gaw, KBC Online School of Theology la i, dai gaw bracket gaw, dai hku lang sai hku re ngu, dai hpaji jaw ai Hau Tau Hkawng hpe chyeju grai dum sai. Yang gaw, dai hpawt na gaw, American hkalup sasana ni garai n du ai ten na anhte, i, ndai hku ngu shaloi gaw anhte lam masum daram hku yu na re ai. Anhte buga ginra nga pra maga ginru ginsa masa, i, sasana ni anhte hpe gara hku mu ai, ngut jang anhte a lam manu hpe e, anhte dai ni bai nhtang yu ai taw rai na re. Ndai gaw outline dai hpe shalai kau sai. Ginru ginsa, i, anhte ginru ginsa daw hpe bai yu. Ginru ginsa hpe, dai hpawt gaw, grai sung ai hku, ndai ni gaw grai hypothesis ngu ai, mu mada lam ni law law nga i, law law nga ai re majaw gaw, ya dai hpawt gaw anhte ndai ni ahkyak ai ngu ai daram sha, dai hpe madi madun ai lachyum hpe bai shadum ai ram sha rai na re, ndai ni gaw anhte atsawm sha rai na labau gaw bai shagrin shangang ra ai daw rai nga ai. Ginru ginsa hta anhte n-gup mau mwi hta gaw, dai ni anhte Kachin ni sha n rai, mungkan ga na shinggyim masha yawng gaw, jaiwa dumsa ni hkai majing ai anhte a shanhpyi laika hku gaw, htaw matsaw ntsa ga ai shatai dun ai hku rai nga i. Ndai gaw kaga sara hkan mung ngai grai tsun ngut sai. Ya ndai gaw, anhte hpe gaw Karai Kasang e shangai da ai. I, Chyum laika na gaw, Chyum laika gaw hpan ai nga le, mungga hte byin u ga, tai u ga, ngu nna hpan ai i. Yuda ni hkai ai labau hta. Atim anhte hkai ai gaw, Karai Kasang shi nan anhte hpe shangai da i. Anhte amyu hpe sha n re, mungkan ga na amyu baw sang yawng hpe i, nga manga mahkra hpe Karai Kasang shi a sai hte shangai da ai ngu ai, shangai ai ngu ai i, ndai masa hpe mu lu ai. Dai majaw anhte Shan Hpyi laika hku gaw, mungkan ga na shinggyim masha ni mahkra, shinggyim amyu, masha amyu yawng hte, anhte dai ni Kachin ngu na chye mahkra gaw, lamu de shatai dun ai i, dai hpe anhte mu ai. Bai nna ndai gaw hpang e bai tsun na re majaw, ndai gaw grai wa n tsun sai. Matsaw ntsa ga kaw na dinghta majoi de yu hkrat wa, ginru ginsa yu hkrat wa i, ndai grai galu ai, ndai kaw tsun yang. Dai kaw na majoi shingra bum kaw na dai ni anhte nga ai shara de, ginru ginsa hkrat wa ngu grai kadun ai hku le, ndai gaw dinghta majoi law, dingmang shawng majoi law, hpa law, nya amyu myu grai law le i ndai. Dai hpe matsaw ntsa ga kaw nna anhte dinghta majoi de yu mat wa ai, dingmang shawng mi ngu ngu, hpa mi ngu, ndai gaw amyu myu grai law ai le i. Rai timung, anhte a n-gup maumwi hta gaw majoi shingra bum kaw nanhte yu wa ai nga i. Sara kaba Hanson gaw, ndai anhte amyu Kachin ni hpe da, shanhte nanhte kanang na rai myit ta ngu yang, majoi shingra bum na yu hkrat wa re nga ai da. I, shaloi gaw, dai majoi shingra bum gaw kanang rai ta ngu yang, htaw de nga nna dingdung de hta lata ladawn ai da. I, nang gaw shi tsun ai gaw, dai htaw de ngu ai rai dai gaw, gade daram tsan ai re ai mung n chye ai nga i. Shing rai nna, dai majoi shingra bum ngu ai mung, mungkan ga na hpaji chye ni gade tam yu tim, dai mying mying ai bum n mu nga i, shanhte gaw dai hku tsun ai hku rai. Hpa mi rai rai, anhte n-gup maumwi hta hkai ai, ndai nan i, ahkyak ai lam rai nga i. Rai gaw, anhte ndai Myen mung de na, anhte law malawng chye ni hkai ai gaw, Mali hku majoi, Chyai hku, Hkrang hku, Ningran hkang majoi ngu ai hku, dai kaw na bra ai hku hkai ai le i. Rai tim, ndai gaw, katut anhte labau sakse hku bai gawn ai shaloi gaw, loi mi yak ai lam nga ai ngu ngai dai hku mu ai. Dai gaw, wora Miwa de na ni hkai ai mung, Miwa hku i, ginru ginsa hkrat ai hku na hkai ai shi, ndai gaw English hku gaw hypothesis ngu ai i. Bang madun tawn ai ningmu gaw amyu myu nga ai hku nga. Rai tim, anhte ndai hku mi hkai ai ngu ndai gaw, ahkyak ai lam rai nga, anhte nang i. Rai gaw, ya na gaw n-gup maumwi rai sa. Ya ndai C.C. Lewis ngu ai, shi gaw British Superintendent ndai gaw Ethnographical Survey galaw ai Burma i. Shi na laika The Tribes of Burma ngu ai, 1819, ndai shaloi e dip shapraw ai laika hta gaw, ndai laika hta gaw, nsen naw pat ga i, nsen naw pat ga. Ndai laika hta gaw ginru ginsa lam kaba masum hpe shi ka da. Langai mi gaw Tibeto-Burman weave i, kaga langai mi gaw Mon-Khmer weave, langai mi gaw Siamese Chinese weave ngu ai. Ndai ginru ginsa hpungtun kaba masum hku shi survey galaw tawn da hpe mu lu ai. Dai kaw e Tibeto-Burman weave kaw gaw, sana hkran hte sinpraw hkran uhpung ni ngu na bai garan da i. Sana hkran hpung hta gaw hkang hpan ni yawng lawm ai. Tsun mayu gaw, sana hkran maga hku yu wa ai ni ngu ga rai nga. Mali hka sana hkran i. Ndai gaw hkang hpan ni yawng lawm ai. Ndai kameys, marus ngu i. Ndai anhte a lawng gaw maru hpe tsun ai n re i. Marus, ndai ni lawm ai. Kadu ni lawm ai, kadu kanan rai ang ai. Tamans ni lawm ai, jinghpaw baw sang ni lawm ai, i, dai hku galaw da hpe mu ai. Nang maga de gaw, sinpraw hkran maga gaw Myen baw sang ni yawng lawm ai, Myen amyu baw sang ni. Moi na ga hku ga, laika buk kaw ka da ai hte maren nga Maru, Lashi, Azi ni lawm ai, Lisu ni lawm ai, Lahu ni lawm ai, Akha ni lawm ai, i. Ndai gaw Tibeto-Burman amyu kaw lawm ai ngu hku rai nga shanhte i. Rai gaw, ndai gaw sinpraw hkran, sana hkran, uksu i. Dai hku na shi garan ginhka tawn ai. Langai mi gaw Mon Hkama i. Mon Hkama kaw gaw Palawng ni lawm na, dai Reang shangan ndai gaw gara amyu re kun dai ni i ngai, ndai hpe, Wa ni lawm ai, ngut jang kaga Mon Hkuma tribes ni i, Kamu, Yaw ni ndai, Miyazu, Miyau, Zau, Zo shangu kun Tanaw i ndai ni lawm ai. Nambat lahkawng gaw Mon Hkuma hpung ni i. Nambat masum hta gaw, Siamese Chinese ngu ai, ginru ginsa hkrat ai hpung kaw gaw, Sam amyu baw sang ni mahkra lawm ai, Kayin ni lawm ai, Tongdos ni lawm ai i, Tongdas ni rai na nten i, dai Tongdos. Ndai ni, ndai hku mu lu ai i, ndai gaw C. C. Lewis a. Maran brang di ka madun ai ginru ginsa, labau, shi a hkrun lam hpe bai kadun ai hku praw di shaloi gaw, ya ndai Maran brang di shi gaw n nga mat sai la i. Ya shi gaw, master boy sha rai nga ai rai timung, shi a laika gaw, dai ni anhte hti ra ai laika re ngu na mu ai. Shi na gaw kaja wa nan ndai scholarly, shi ningmu hpe, labau ningmu hpe hkrawk sawk na madun tawn da hpe mu lu hku re i. Dai ni anhte ka laika n nga law nga tsun chye, ndai labau hpe hti ga ngu hku na ngai tsun yu ai, grit htum i shi ka ai labau hpe. Shi hku na gaw, ndai tsun mayu gaw, Tibet kaw na yu hkrat wa ai shaloi e, ndai wora gala maga de i lai shang wa ai hte sinpraw sinna, ndai ginru ginsa hkrun lam ni hpe shi ka madun da i, Patkai bum i, Patkai bus gaw, ndai gaw ga shadawn 1800 she re yaw ndai shut ai. 1817 hta, ndai Myen hkawhkam ni India, Assam de gasat ai shaloi ndai lam hku i, lung wa ai ngu ai hku mu, dai hku tsun ai. Rai gaw, Maran brang di hte, Maran brang di tsun tawn da ai gaw, ndai Patkai bum ngu gaw, anhte ga re ngu hku shi argue galaw da hku. Pat ngu gaw, pat hpe kai ai ngu na dan dan ai ndai, pat kaw e, pat na dan dan ai ngu, kai ai nga jang gaw, dan ai la i na dan dan. Dai hku da law shi, dai gaw shi argue galaw da hpe bai tsun ai lam rai nga i. Rai gaw, pat kai ai ngu kaw na, Patkai nga re ngu hku. Ndai ni chyawm gaw anhte grai wa ndai gaw jahta ai baw n re la i, rai tim ningmu hpe ndai gaw tsun dan ai ga, Patkai bum ngu anhte a ga re ngu hku shi argue galaw tawn da i. Ndai Mendi anhte a labau hpe grai hkrawk sawk ai wa, Mendi wa, shi Mendi jan la i wa gaw n rai sa, shi ka da ai hpe hti yu shaloi mung, ndai Patkai hte Hukawng, India, Assam, ndai mayan gaw anhte amyu ni kalang mi ndai hpalap hpaga hpe jum tek tawn ai shara re ngu ai hku shi dai hku ka tawn da hpe anhte wa mu ai i. Dai jang gaw Pangsau Hkyet, North East India hkan na mu lu ai amyu sha ni ginru ginsa hkrat ai hkrun lam ngu hku shi ka da ai. Nga Singpho ni Arunachal Pradesh de i shi dai hku ka da hpe mu lu ai. Dihpuk la nga sa ma i, Dihpuk la Hkyet gaw Hakabura tsi bum hku majoi de hku na shi dai hku ka ai, ngut yang Namni la Hkyet i, North East India hte Putao de nga ai Lisu ni ginru ginsa hkrat ai shara. Ya ndai kaw e, ndai lahkawng, hpang na Dihpuk la Hkyet, Dihpuk la Hkyet hte Namni la Hkyet, ndai pass ndai ni gaw grai ahkyak ai ngu hku shi ka madun tawn da hpe mu lu ai. I hpa mi rai rai ndai ni gaw anhte naw sagawn nna bai ka shagrin, matut nna naw hkrawk sawk ra ai lam ni rai na re, rai timung, shi hku na hpa mi rai rai, tinang a lam hpe tinang ka shaleng ai, i, ndai hku na ka jahkrat tawn da ai re majaw, ndai mung kaja ai lam re ngu i, shi gaw ndai Mali hku majoi kaw na bra ai ngu hku na gaw shi ka gaw dai hku wa mu ai. Rai timung, anhte ndai Hukawng Danai maga de e hkrat ai. Dai kaw na he nkau mi htaw Mali Nmai wa lawng, Mali Hkrang wa lawng de bai nhtang ai, nkau mi Sam mung de i, nang kaga shara de bra ai, nkau mi Gala mung de, ndai Hukawng kaw na kalang bai ginru ginsa hkrat ai ngu hku mung shi ka shaleng da hpe mu lu ai i. Ndai gaw anhte hpa mi rai rai anhte lam anhte tsun na nga ai ngu ai dai hpe i ga madun ai lam re. Ndai gaw ginru ginsa hkrun lam hpe seng ai i, mawa de na ni mung mawa, du kaba manam tawng ni hkai mung mawa maga hku re ai nga i, dai anhte Myen mung maga na ni lawm ai kun, lawm ai kun gaw n chye sai. Dai hku kadai mung kadai tinang tinang gaw hkai ai masa gaw rai nga ai, rai timung, anhte gaw ndai hku mi hkai ga ai ngu ai ndai gaw anhte a source langai mi rai nga ai ngu hku tsun yu ai. Rai jang gaw, nga pra ginra masa hpe bai yu. Nga pra ai buga ginra masa gaiwang, British kulu ni hte Hkristan sasana ni hta lai nna, kaga kadai mung anhte nga ai buga ginra de wa du kawa nna masam maram lai wa sai lam n nga ai ngu tsun lu ai i, anhte kaga hpaji chye ai ni kadai ni mung n lai ai i, ndai British kulu ni hte seng ai masha ni, Hkristan sasana ni, ndai ni sha re ngu ai hpe dai hku mu lu ai i. Gala mung hpe up sha nga ai British wa a matu, Myen mung gaw sinpraw hkran mungkan a matu chyinghka re ngu shanhte mu ai i. Dai majaw dai gala mung kaw na sinpraw maga Myen mung hkran de le hte le rai kanaw shang wa i. Dai shaloi Myen ni hpe mung, majan ni byin wa ai hpe anhte labau hta mu lu ai i. Assam hukawng Patkai bum mayan Singpho ni nga ai labau sakse nkau mi i. Ya, gala mung a sinpraw maga de gaw, ndai shanhte British ni ka ai hpe la da ai re ndai. Ndai gala mung a sinpraw maga de gala mung sha rai nga. Dai gaw, Muameri ngu ai hte, Muameri, Muameria, Assam i, Khamti hte Singpho ni, British du wa ai ten hta shanhte ninghkap gasat ai ngu hpe wa mu ai. British hku nna gaw, ndai shanhte kulu ni rai nga lai i, ndai amyu ni hpe jum tek nhtawm e, sinpraw maga na Myen ni gasat shang wa na hpe ninghkap lu na n-gun shachyaw na masing hpe shanhte myit wa, hpa majaw Myen ni mung Assam de gasat ai hkyingten rai nga i. 1825 ning hta ndai Captain J. F. Nossville i, Nossville ngu shi ang ai. Ndai wa gaw ndai Ranghpa ya na Bangladesh kaw na, hukawng pa kaw na le Myen ni a ndai Inwa de du hkra shi hkrawk hkawm ai lam galaw ai hpe anhte labau hta, British a labau hta mu lu ai. Rai gaw, dai ten ndai Singpho ni hte e, ndai Muameri ni majan byin ai ngu ai hpe bai wa mu ai i. Ndai gaw anhte nga ai ngu hpe sakse madun ai ga sha re yaw. Singpho ni marai 7500 hta grai law hku rai nga yu. Dai ten le i, marai 7500, ndai musket ngu dai ten na sanat rai nga i, sanat 650 hte htim gasat ai da, shaloi ndai wora Muameri ni gaw British ni hpe bai karum hpyi ai lam, anhte bai wa mu ai hku rai nga i, shanhte British ni ka da gaw le. Dai hku karum hpyi ai shaloi e, ndai mayat na du kaba wa i, Captain Nossville, Nossville nga hpyi ai kun, gara hku kun ngai atsawm. Dai Singpho ni hpe shanhte gasat lawm ai hku rai nga, wora amyu ni hku na i. Rai jang gaw, ndai Assam ni hpe Singpho ni gaw mayam yam tawn ai ten re. Rai gaw, ndai du kaba wa gaw mayam 6000 i, dai Singpho ni a lata kaw na Assam mayam ni hpe shalawt ai ngu ai hpe wa mu i. Ndai ni gaw anhte Singpho ni dai gaw e, n-gun rawng lai wa ngu hpe mu lu na matu i, ndai gaw ka madun ai lam ni re ngu i. Rai gaw, Singpho ni hpe ndai hpyen du wa gasat ai 1825 ning August la hta ngut mat ai i. Singpho du sanit ta, shanhte gaw seven Singpho chiefs ring rai gam nga hku rai nga, gam ngu gaw, dai hpa gam, pisa gam i, shanhte du ni hpe gam ngu na mung tsun ai hku rai nga i, shanhte dai lata sharawt asum hkam ai ngu ga le, dai hku na e, British ni a colonize galaw ai hpe wa mu ai i. Jang gaw, Myen a pahtama English hte byin ai majan gaw, 1826 February hta ngut ai i, yan dabu laika tsa chup hte ngut mat ai. British wa gaw Assam kaw na hukawng pa maga matut kanaw shang wa na, manawt hta Singpho, Jinghpaw, du magam ni hte katut ra, hukawng Patkai bum hku Assam maga na Singpho ni gaw, ra lahkawng maga le i, Assam hte hukawng na Singpho, Jinghpaw du salang ni gaw, ra kaji ra kaba lahkawng maga htinglup htingshang rai nga pra ai masa rai nga ai, nga jang gaw, mayat na, ngai tsun ai Mandi a hpalap hpaga jum tek ai ngu ai hte lachyum wa bung ai hku rai nga i, anhte amyu ni dai bat kai bum mayan hkan e hkyik lai wa ai ngu ga le, gade ram hkyik ai gaw n chye le i. Dai rai nna, British gaw Myen hte yan pu tsat treaty ka ngut ai hpang, shata lahkawng na ai shaloi, 1826 May shata 5 hta British Singapore Agreement hpe alak mi bai ka ra ai lam hpe mu lu ai, ndai gaw Maran Prang Di a labau kaw na la da ai re i. Yang gaw, Myen ni hte ka hte sha n ngut ai ngu ga rai nga, anhte hte, dai yang gaw, dai ten hta anhte mung, dai shara hta e, ndai Assam ginra ni hta, anhte a shingkang shingwang i nga lai wa ai ngu ai masa hpe wa mu hku rai nga i. Mendi hkrawk ka da ai hta, 1825 hta Assam na Singpho du magam 28 nga ai lam hpe ndai du kaba Noskeville wa madun nga ai ngu hku na shi dai hku ka tawn da hpe mu ai. Bai shi Mendi matut sang lang ai hpe ngai bai hta la ai hku gaw, Assam kaw Ahom Kingdom hten run mat ai hpang, Singpho ni pa wa lung wa masa rai nga i. Rai gaw, shi ka da, Singpho communities of Assam already had an established territorial presence in the progressively weakening Ahom Kingdom, even before the recent conflict with Burma, which had resulted in British East Indian Company involvement. Tsun yu gaw, yat lahta na hpe ha bai tsun nga ai ga rai nga i. Ahom Kingdom ni n-gun kya wa ai shaloi e, Singpho ni pa wa lung wa ai ngu ai, ndai hpe e Mendi shi bai ka da i. Ya Mendi gaw anhte a lam hpe historically research galaw wa re majaw, shi laika ni anhte hti ra hku rai nga i. Ndai hku nna Assam Singpho hte Hukawng Jinghpaw ni gaw Patkai bum mayan shara ni hpe jum tek lu ai lam mu lu ai i. Amyu sha, anhte amyu gaw moi mung shada gaw ga law sha re. I, ya mung ga law, moi mung ga law. Amyu sha shada lapran e manghkang gaw moi kaw na nga nga ai hpe anhte mu lu ai. I, Mendi a research hku gaw, dai, ade, ndai Hukawng ba na hkrat wa, Pisa ga myen Daihpa ga ma lapran e manghkang byin ai ngu hku rai nga shi gaw. Manghkang, wora Assam hkran maga de manghkang byin ai shaloi e, Daihpa gam hte madu jan kasha ni hpe Hukawng ba hkran de bai nhtang gawt kau ai ngu hku i, majan shan ga law hkat ai shaloi. Rai gaw, ndai hte matut ai gaw, ndai Tanmin U Wa Myen labau sara wa ka da ai i. 1817 hta hkawhkam Budaw hpya a ten e, Jinghpaw hpyen la ni hkying lam re ai Kachin ni, bai 1821 ning hta e ndai General i Tadu Maha Bandula a ten e mun mi rup yin Kachin hpyen la ni gaw ndai Myen hte Assam majan hta shang lawm ai ngu hku shi ka da hku rai nga i. Ndai hpe Mendi bai htai shapraw dan ai gaw, ndai Pisa Daihpa gam gaw lanai de, dai, ndai Maha Bandula hte rau 1821 hta gasat lawm ai Kachin hpyen la ni hpe woi ai gaw, Daihpa gam re ngu hku rai nga, dai gaw Mendi na labau yaw ngai tsun ai. Daihpa gam woi nna, ndai gaw shang lawm ai gaw, htaw Pisa gam hpe matai htang na majan hku nna shi ahkaw ahkang la nna shang lawm ai lam rai nhten ngu hku shi a maram ai lam le. Hpa mi rai rai, ndai Assam Patkai Hukawng ni hta anhte ja sha lai wa sai sakse hpe mu lu ai, i lamu ga ginra masa hku lai i dai gaw. Hukawng hkran maga de bai yu yang, 1835, November 22 hta, Captain Hane hte Mukawng Governor wa, Inwa kaw na hpyen la 1200 da yaw. Hpyen la 1200 hte sanghpaw li kaji kaba 34 tup hte Mali hka kaw na Manmaw de rawt ai. 1836 January praw 5 hta Mukawng du ai. Shi a hkrun lam lapawt hpe gaw 1847 hta Sketch of the Singpho or the Kakhens of Burma ngu ai laika hta shi bai dip shapra ai i, ndai Captain Hane. Dai gaw shi ka bang tawn ai lam nkau mi hta gaw, ndai Hukawng ba na Kakhen ni gaw da dingdung de na Hkanung ni hte ru sai bung ma ai, dai gaw shi ka ai. Bai Sinpraw maga Yunnan mung hte Assam na Singpho ni yawng shanhte langai sha rai ma ai ngu hku shi maram ai. Shi gaw grai na hkra nga ai wa gaw n re i, dai gaw jahkring jahkra. Shi matut tsun ai hta 1856 Sam mungdan hkyen za, dai shaning kachyi mi bai yu ra na sai, 1700 rai nhten, Ndai loi hkring bai yu na bai sharai na. Mungdan hten za mat ai hpang kaw na ndai Upper Assam hpe Bamaw lapran na mung dingga gaw, i, ndai anhte kahkyin ni a lata kaw, lata de du ai ngu hku shi, dai hku maram ai, i, dai hku wa mu ai hku rai nga. Ndai gaw 1700 she rai ang sai, ngai mana lai mi tin na ndai. Makam lam hta gaw shi maram ai la i, Nat Jaw Htung hpe kam let grau htum ai wa nga ai hpe mung kam ai makam kayau ai ngu hku Captain Hanel anhte hpe maram ai. Grau ahkyak ai gaw 1835 hta yu ndai pyi 35, mayat na gaw 1700 ai re, mayat ngai tsun ai shaning gaw, 1835 ndai Captain Hanel wa du ai ten hta, Hukawngpa hte Mali Hkra, Sinpraw Hkran, Mayan, Kahkyen Tu makam 38 tingnang a mung tingnang up let nga ai lam hpe ka da nga ai, ndai grai ahkyak ai lam rai nga i. Sinpraw Hkran maga de 1868 hte 1875 lahkawng lang, ndai Colonel Johnson, Captain Edward Sleidan ni lawm ai Sinpraw Hkran hkawk abram hkawm ai hpun lam i, Expedition to Western Union, shanhte lahkawng lang hkawm ai, 68, 75. Ndai hkrun lam matsing ninghting hpe e, laika buk lahkawng ka da ai. A Report on the Expedition to Western Union via Bhamo i, langai mi gaw Mandalay to Momeing ngu ai laika, Momeing gaw Htingchung hpe tsun ai hku rai sam ai, dai ni na Htingchung hpe. Mandalay kaw na dai de i. Ndai gaw Sinpraw Hkran Mawa hte ndai Myen mung lapran e hpaga lam waw na matu, shanhte tam hkawm ai hkrun lam rai nga i. Miwa hkra hpaga lam waw na i, mahkrun hpe hkan yu hkawm ai hkrun lam rai nga. Rai gaw, shi a laika buk hta madung shaleng da gaw anhte Kahkyen, dai ten gaw Kahkyen nga ga, Kachin i, Kahkyen ni a lam hpe shi madung ka da hku rai nga i. Shanhte mu mada hta e, dai de lam waw na matu, dai ginra lai wa lai sa, jarit pru shang mahkrun ni hta, Kahkyen Tu makam ni jum nga ai, kapat nga ai, ngu ai hku mu ai. Dai gaw British grai n du ten dai, shanhte du jang gaw shanhte lata de rai sai le. Rai majaw Hanson gaw ning nga ai, anhte buga ginra nga pra masa hpe, Northern Burma gaw Kachin ni a lata e rai nga ai. Hanson gaw shaning 38 ning rai ang sai, anhte hte rau nga i. Mali Hkra Sinna Hkran hta hte Sinpraw Hkran maga grau law ai, Sinna Hkran hta Sinpraw Hkran maga grau law ma ai. Rai timung, kata wun tu du hkra mu lu ai, Mukawng ginwang a bum mayan ni gaw Kachin ginra ni re i. Kamai, Lungseng, Maw ginra, Hukawngpa yawng gaw ningdang shara n nga ai Kachin a shara rai nga malu ai. Myitkyina hte Hkamti lapran e hka hku Kachin ni nga ai, Singpho ni Assam e hpring nga ma ai, Dingtung, Sammung hte ndai Padi Maw i Mukuk, dai shara hkan du hkra jam bra nga ma ai, ngu nna, anhte nga ai shara hpe i, shi gaw shi maram ai hku, dai hku mu lu ai hku rai nga i. Ndai ni mahkra hpe bai matut ai shaloi gaw, anhte gaw langai mi nga ai gaw, shara mi gaw yan rai na matut manoi na nga ai hku gaw n re ai rai tim, anhte lapran hkan e, Pa Layang daw gaw hpunau Sam ni nga i, nkau mi hkan e, Manmaw hte ni e hkan gaw kaga amyu ni hte kayau kaya nga ai masa rai nga i. Dai majaw, 1947 Panglong ga shaka shaloi anhte ndai Kachin State kaw e, Pa Layang daw ni mung, Kachin State masat na hpyi wa ai shaloi e, ndai Kachin ni gaw shanhte laksan matut manoi ai shara n lu ai, i, katsat kadang re nga ai ni re ngu ai ndai, dai argument dai mung grai n-gun ja lai wa ai hku rai nga i, tsam mari dai hpe. Ndai gaw anhte sasana ni grai n du ten anhte nga pra ai buga ginra masa i, dai hpe anhte wa mu ai lam re i. Rai jang gaw, anhte hpe mu mada ai, ndai British wa mu mada ai, American hkalup sasana ni anhte hpe mu mada ai ning mu, rai sa ya gaw, shanhte garai n du ten kaw na anhte gaw byin nga ai masa hpe, i, American hkalup sasana ni anhte hpe maram ai lam, shanhte aru di hte labau a lam n chye ma ai, nga i, Seward mung Hanson mung tsun ai, dai mayat ngai kam hpaw kaw tsun sai, i, shanhte a root hte, i, shanhte gara kaw na byin wa ai ngu, gara kaw na nga jang majoi shingra bum nga gara kaw re gaw tam n mu re, dai hpe shanhte tsun ai hku rai nga i. Ngut yang e, shanhte maram ai hta, anhte hpe maram ai i, shanhte htunghking hte nawku htung gaw madang n dep ai backward i, English hku. Laika n lu ai majaw, yaw, laika n lu ai majaw, shanhte a nawku htung hta galu kaba lam hte seng ai n dawm ai majaw, shanhte gaw grit nem dik ai de yu hkrat ma ai. Nat jaw htung kaw gaw gara hku galu kaba ra ai hpa, dai hte seng ai n dawm ai gaw teng ai hku rai nga, shanhte tsun ai i. Shanhte a nat hkinjawng ni gaw kyang lailen hte seng nna hpa n sharin ya ma ai da, shanhte bungli gaw nat hpe shapyaw na lit sha rai malu ai. Dai hku tsun ai hku rai nga i. Dai shanhte sasana ni anhte hpe maram ai. Rai timung, da, shingmi ngu tim, n hkru n kaja lam, n galaw na lam hte, de a mahtai hpe koi ra ai lam ga malai hku sharin ya ai, da, i, ga shadawn dum ladum e hka yawng ai. Dum ladum e hka yawng ai. N kaja chye tim galaw ngu ga rai nga i, dum gaw dum nga, n mai nga law, ngai shut taw nga law, nga timung, galaw ai ndai hpe dum ladum e hka yawng ai i, dai ni mung grai manu dan ai la i, ndai n re ga malai lu ai ngu ai da, lagawn ai wa hka hpang gara i, lagawn jang gaw hka hkrai lu mayu ai hku rai nga i, dai gaw Myen ni matsun ai i, lu byin ye tau, dai zawn re hpaji ga ni lu ma ai ngu hku rai nga, myit malai gaw hpang e she nga ai i, ndai ni grai hpaji ga rai nga moi kaw na lang ai i, myit malai gaw hpang e she nga ai. Jang gaw, jaw n ja sha n ma maji e hpe tsun ai rai nga i, jaw gaw, manang jaw gaw n ja, sha gaw bai n ma shajan kau ai ngu ga rai nga i, manang wa labu waw ai sha mu, kai ndai gaw, yu, anhte moi kaw na nga ai i, Yesu gaw dai manang wa a myi kaw rawng ai nhpun hpe mu, na myi na hpun tawng kaw n mu nga i, Yesu sharin ai hte anhte bung ai hku rai nga i, manang wa labu waw ai sha mu i, tinang a hkum hpe tinang shawng n mu ai le i, dai hpe moi na ni shadum ai, ndai gaw sasana ni, karing karang gaw rai timung, shanhte kaw ning re ai manu dan ai ga ni mung rawng ma ai, lu ma ai, ngu hku rai nga i. Anhte gaw, wawn lahkawng kaw n mai jawn ai, kai ndai mung grai jaw i, madu lahkawng kaw daw jau lu na n rai nga, rai nga i, wawn lahkawng kaw n mai jawn, nkau mi num lahkawng la i, nkau mi lam lahkawng hkawm ai, ning re hpe shadum nga i, dai ni mung grai akyu rawng ai le i, wawn lahkawng kaw jawn ai ni, manghkang grai law gaw i, ga da ja da, ga majoi n mai tsun ai i, ga gaw e, shi gaw lawm ai i, Myen ga malai mung nga ai le dai gaw, ning re manu dan ai ni lu ma ai ngu hku rai nga sasana ni maram ai i, shaning 60 daram a hpang na Hkristan tai sai Kachin ni gaw da, moi na hta shai masai, hpa majaw nga yang shanhte gaw, ndai English hku sha ngai shanhte ga hpe la da, higher civilization hte hkrum ai. Ndai gaw, anhte matu jaw grai akyu galaw baw re i, anhte hpe gaw uncivilized ngu ai le, n chye n chyang karing karang masha ni re ngu tsun ai. Rai tim, shanhte uncivilized ngu ai hte, anhte chye na gaw, loi li gaw shai hku rai nga i, ya loi hkring, dai hpe mu na re ngu i. Hkristan makam hku nna, ndai zai la ai Kachin ni hpe, san seng san pan lam, myit san seng na lam, dingman lam hte matsan dum tsawra myit rawng na lam sharin ya ai ngu mu ai da. Ndai chyawm gaw, ngai mu ai hku gaw shanhte loi mi bai i, anhte gaw mi kaw na myit san seng ai ngu na shanhte nan mung tsun ai rai nga i, dingman ai lam mung shanhte tsun ai. Shanhte Hkristan tai ai majaw sha n re ngu ga le, Hkristan garai n tai ai kaw na ndai ni gaw rawng ai, rai timung, grau nna chye wa ai ngu hku chyawm mai byin ai i, mi gaw n chye, matsan n chye dum ai, myit n chye san seng ai n re ai le, shanhte nan mung dai hpe ga da. Rai tim, kalang lang shanhte maram ai mung, shanhte gaw ntsa kaw na maram ai rai nga, kanu kawa shu kasha hpe tsun ai sa hku le i. Ndai Kachin ni gaw mungkan ga na masha amyu ni hta grit nem dik hte zai dik ai ni rai ma ai. Shanhte chye galaw ai ngu na gaw yubak sha nga malu ai, da ngam ai mahkra gaw myi di chyip naw rai, ndai Hanson tsun ai yaw. Anhte grai tsawra ai Hanson tsun ai ga re. Ndai mung anhte dai ni gaw bai myit yu ra le i, dai ni na ten hta. Dai hku re kun, n re kun, shanhte gaw ntsa na, ndai paternalism ngu ai, kanu kawa gaw mahkra kashu kasha hpe galaw ya ra ngu, ya hte na bat hta ndai replacement ngu dai rai nga. Yawng mi na dumlawng yawng krang kau ra ai, anhte jaw ai, ndai na bang galai ra ngu de sa wa le i. Ndai gaw rai na kun n chye le i, ndai anhte bai myit yu ra hku rai nga. Sasana ni tsun shagu mung anhte yawng jaw sai ngu na mung n mai tsun ai le i. Bai hka n shin ai san seng san pan lam n nga ai hpe mung shanhte tsun ai. Hka hpe kawa nhtung hta baw hte gun nna hkaraw de sa ja ra, jaw da hka shin na hkum tsun shat shadu sha na pyi tsam mari rai malu ai da i, shanhte hpa n shin ai hpe tsun ai hku rai nga. Ta kashin yang mung, lahkra ta sha kashin na, myi man hkan, baw hkan, katsut kau kau re ai da. I, majoi madit la ai hku sha re ngu hku rai nga, shanhte galoi mung lata atsawm n shin ai ngu. Kachin ni kaw kaja lam mung tsun ai. Kachin ni kaw jahkrai ma ngu n nga ai da, shada zin lum ai, lakawn la hkat ai htung nga ai. I, kahpu si jang, kahpu a madu jan kasha ni hpe kanau wa rai nga ai, shabrang wa gaw hta ai rai nga, garat hta ai ngu i. Shaloi gaw, shi a madu jan shi kasha bai tai mat sai da. I, dai zawn re ai masa nga ai ngu ga rai nga, dai hpe tsun ai ga i. Lagu lagun n nga ai da, yu mayat tsun ai, myit dingman ai lam sharin ai ngu hte ya ndai shai taw nga i, shanhte nan maram ai kaw le. Shanhte maram ai kaw nan shai taw nga. Mayat gaw myit dingman lam mung sharin ra nga, ya gaw lagu lagun n nga bai nga hku. Yu, shanhte dai hku shai le i. Manam daw ai lam grai sharawng ai da. Moi gaw re teng ai bum ga ai. Manam shang jang, manam ni gaw shat shadu sha n ra le, la dung taw sha re. Marai 30 wa mi shang shang nta madu ni gaw shadu jaw ra hku rai nga. I bum ga na htung le. Ndai prat gaw kadai n jaw gaw i, n mai gaw daram gaw. Ya, ndai ten jahtam gaw kadai n jaw. Jaw yang mung he n jaw na, di ma mi pyi tsam mari dai na gumhpraw naw bai hpan hpyi yang pyi hpyi mayu wa na i. Moi prat gaw gade law tim shadu jaw rai nga i. Kachin ni gaw mawhpyi n nga ai da, shanhte tsun. Mawhpyi ngu n nga ai. Bai ndai Myen hku tsun ga nga yang gaw, bu bwa yik ta ngu n nga ai da, kanu kawa ni asak gade kaba timung bau ai. I, kanu kawa kaji kawoi bau ai hpe e, chyeju hku nna moi na htung hta dai hku hkam la ma ai, ngu shanhte maram ai. Kaja hku mung maram ai ga rai nga i. Kachin ni gaw hpa hpe mung sharin la mayu ai myit rawng ma ai da, myit masin san seng let makoi makap da ai lam nau n nga ai da, open minded byin ai da i, kam ma grai lawan ai le i anhte. Rai gaw, dai aten na manu hpe e, dai ni bai maram yu lam i, malala lam mai hpa nan gaw anhte n re ngu ga i, anhte manu nga ya Karai masa galaw shaloi gaw, ndai manu hpe wa jum ra hku rai nga i, manu hpe wa jum ra ai. Rai gaw, nambat langai gaw mung masa, mung masa hta gaw tingnang a mung hpe tingnang up ai ngu ai i, dai ten e gumrawng gumtsa hte gumlau i, ndai gumchying gumsa, gumsa i, ndai masa hpe lang ai zawn gumlau, gumrawng gumtsa ngu ai ndai hkrak nga. Dai majaw tinang a mung hpe tinang up ai, maga mi de ndai gumchying gumsa, gumsa ngu ai gaw ndai lai mi top down hpe tsun ai ga rai nga. Gumlau hte gumrawng gumtsa ngu ai gaw ndai anhte dai ni na hku gaw shawa ra i, mung shawa masa lam yan dai hpe tsun ai hku rai nga i. Rai gaw, mung du ni gaw mung nat jaw ai, shadip nat jaw ai, shadip lung lup ai, i, dai hku na mung masa shi a authority hpe shagrin ai, ndai hku anhte wa mu ai, i. Sara kaba Hanson tsun ai hta gaw, kadai mung kadai tinang a mung hpe tinang up ai re ai majaw, ginjaw ngu ai n nga ai, hkawhkam ngu n nga, yawng hpe sinlum ai n nga ai. Dai majaw gaw, tinang a mare buga hpe mung atsawm n chye sin ma ai ngu hku shi ka da hku rai nga i. Rai timung, maga mi hte gaw anhte ya ndai kaw bai myit shachyaw na gaw, Wunpawng sha ni yawng grai myit hkrum sai ngu yang, kaja wa myit hkrum saga ai kun ngu ai ga san i, ndai hpe bai dinglik yu ra hku rai nga. British wa du wa ai shaloi e, yawng myit hkrum nna jawm gasat ai n re le, kadai mung tinang a mung gaw tinang gasat ai rai nga. Dai majaw British wa gaw tsun ai, anhte hpe jam jau jaw de gaw ndai Kahkyen ni, Kachin ni re da. Sara mi gaw ngut sai ngu yang, wo gaw majing malang re, du langai naw hkap gasat sat re hku rai nga i. Dai majaw, British ni gaw grai jam jau dum ai hku rai nga, anhte hte katut ai shaloi i, n htum hkraw ai le i, mung langai mi ngut jang langai mi bai hkap gasat ai majaw, i, British ni hpe grai jam jau jaw lai wa sai i, dai hku na anhte mu lu ai. Jinghpaw langai mi gaw anhte dai ten Jinghpaw ngu ga, Jinghpaw du magam ni shada da gasat gala hkat ai lam ni nga, bai gumsa gumlau majan mung naw nga i. Rai gaw, British hte American hkalup sasana ni gaw gumchying gumsa du ni hpe sinlum la nna, gumlau ni hpe shazim kau ai. Shanhte gaw yawng headman nga galaw lai i. Yawng hpe headman galaw shaloi gaw, gumchying gumsa du ngu mung n nga sai, gumlau du, gumrawng gumtsa du ngu mung yawng maren rai mat i. Kachin Hill Tribes Regulation hte yawng shabung kau dat ai, dai hku mu lu ai. British wa up ai kaw na tinang amyu sha shada, gasat gala hkat ai lam ni zim mat ai hpe anhte mu lu ai i. Shing rai na, du magam ni a lata hta jum da ai, ndai daru magam, mung masa daru magam gaw British asuya a lata de bai rai mat ai. Dai majaw ndai Kachin Hill Tribe Regulation hpe anhte gaw htai la shut ai ngu ngai gaw, i, nau wa shapau htai la, nkau mi gaw ndai self determination re law hpa law nga pyi htai ai le i. Ngai hku na gaw n re, ndai gaw wulawng kaba kaw sharawng da ai hte sha bung ai. Anhte hpe hpa dawdan na ahkang mang nga, langai mi shazim ai gaw, ndai tinang a shara kaw e gasat gala hkat ai, shada da gasat gala hkat ai lam n mai nga ai, ngu ai nga ai. Bai tinang a mare kahtawng kaw ru hka, i, dai pyi gade ram atsang hpe ndai du magam ni mi na customary law hte hparan na ngu nga ai. Mung masa a hkawhkam gaw hpa n nga hku rai i. Dai majaw British wa hpe mung kaja hku anhte n mai mu ai ngu ga la i. Ngai na ning mu gaw dai hku rai i. Shi mung laklai nna kaja lam n nga ngu dai hku mu ai i. Rai gaw, dai gaw mung masa rai sa, mi na anhte manu le i, karing karang rai na nga ai chyawm gaw rai na le shanhte yu yang. Rai tim, sharin, nambat lahkawng gaw, nambat langai hta tinang a mung, tinang a ginra hpe tinang up ai hkang ai. Nambat lahkawng gaw sharin achyin hkat ai lam, moi gaw salang ga ngu nga, laika n nga ai, jawng n nga ai, sharin hpawng n nga ai, ndai salang ni e uhkung hpawng hpe woi ai, salang ga hpe madat ai, kaning re ai ru hka hpe mung salang ni e hparan ai, i, hpa hpang e bai garu gara nga lam hpa n nga i, laika n chye timung, nat jaw rai timung, salang ga, salang ni e uhkung uhpawng hpe jum ai hku rai nga. Ndai salang ni gaw jawng ma lung ga ai ni n re ai i, laika ma chye ai ni n re ai, rai tim mung chye i, mung salang i, mung salang n re, mung salang i, mung salang ni a ga, salang ni hparan ai rai sai i, salang ga re, asak kaji kaba hte n seng ai hku rai nga, uhkung hpawng hpe woi awn lu ai, tinang a htunghking labau lasang chye jang salang i. Dai ni anhte hpung woi ni mung salang tai ra ai ga de re ai hku rai nga i. Chyum laika sha chye hku n rai, mungga lam, tinang a mung lam i, labau htunghking mung chye ra ai ga de, ndai gaw mai shachyaw nna myit la hku rai nga i. Anhte manu hta moi de na nambat masum gaw, ji wa ni a tara rung daw wa ai i, ji wa ni hpe hkrup mara nga ai ni re ngu yang gaw, ai n chyu hku rai nga. Hpa majaw shanhte gaw yawng tara nga ai, gara hku mai galaw, gara hku n mai galaw ai. Gara hku galaw yang, gara hku tinang bai daw wa ra ai ngu ai, ji wa ni a tara rung nga ai i, anhte daw wa ai compensation i, Myen hku gaw lyaw chye jaw ai ngu na kun i, dai hpe ru hka hpan amyu myu hpe e daw wa ai, masha sat yang gade daw wa na i, dai nga ai. Dai hpe anhte mu ai. Rai timung, daw wa ai mi nga timung, masha madang ginhka nna daw wa ai zawn re ni mung anhte wa mu ai hku rai nga i. Masha atsang hta hkan nna le, dai ni chyawm gaw anhte sharai ra ai daw rai nga i. Ru hka hpan mung amyu myu nga, bunglat hka nga jang gaw, du baw hka nga jang gaw, si bunglat hka masha hpe sat ai, sat ai majaw bai wa i. Daw wa ai lam, daw wa jang hpa htawng de mung n bang ai sha shangut ai rai tim, wa ai gaw n loi ai hku rai nga i. Baw lagaw hkumhkrang, daw chyen mahkra hpe shagu nna hpaga bai wa ra i. Hkumhkrang gaw, daw chyen 50 hti jang hpaga 50 wa ra, tsun yu gaw, myi a matu, na a matu, lata a matu, lamyin a matu, lagaw a matu, ku a matu, sin a matu, i. Dai gaw, 50 hti jang hpaga 50 i, 100 hti jang hpaga 100. Dai majaw hkrup mara nga ai ngu gaw nau n jaw hku rai nga i, moi na ni. Shi de shi, uhpung uhpawng hpe jum tek ai htung tara nga ai ngu hpe anhte mu lu ai. Kyang lailen masa hta myit san seng ai ndai gaw mi mung tsun sai. American hkalup sasana ni mung, ndai British wa mung dai hpe e hkam la ai wa rai i, shanhte ndai masu magaw lagu lagun n tsang ra ai i, dum nta hkan e madu n nga tim shang ai, shat shadu sha lai wa ai i, hpa rai mi hpe mi na zawn bai tawn da ai, wan ni hpe atsawm galaw da ya ai i, myit san seng ai ngu saga i, kadun ai hku. Dai majaw British ni gaw tsun ai, ndai lagut ai ngu gaw da, Kachin land gaw n na ga ai daram re da i, ndai gaw English hku ga da. Ngut yang e, pleasing Kachin characteristic is cleanness of mind. Truthfulness is quite a Kachin characteristic. Teng ai hpe tsun ai lam myit san seng ai gaw, anhte Kachin ni a laklai ai lai nan rai sai ngu nna i, tsun ai da i. Dai majaw ngai masu ai rai yang, sharaw kawa u ga, mu achye u ga, Hka rap yang maren e kawa sha u ga nga na dagam chye ma ai, da tsun mayu gaw, n masu ai ngu hpe tsun ai ga rai nga i. Dai majaw, Sara kaba Hanson gaw Kachin ni hpe truth loving Kachin da, teng ai lam hpe ra ai ni re. Kaja hku mung maram ai, n kaja hku mung maram ai hpe wa mu ai. Langai mi gaw maumwi hkai ai amyu ni rai nga ai, da i anhte gaw moi prat hta rai tim maumwi hkai ai, tinang a matsun maroi labau maumwi hpe hkai ai, ma ni hpe tsun dan ai, hti dan ai, i, ndai masa hpe anhte mu lu ai, i. Tinang a lam hpe tsun dan ai le, i, tinang a ru sai lam, tinang a maumwi mausa lam hpe tsun dan ai, ndai hku wa mu hku rai nga ai, i. Rai yang gaw, kaga langai mi gaw, anhte moi na manu le, i. Sasana ni garai n du ai ten na, anhte manu hpe bai myit yu sa. Aten ladaw a nsen chye madat ai amyu. Ya dai ni anhte kalang lang makau hku byin de hpa byin ai ngu, n chye ai mung byin chye hku rai nga i. Moi na ni gaw aten ladaw a nsen hpe chye madat ai. Laika n chye, hpaji n chye, hpaji ngu gaw, laika hte ka ai hpaji hpe shanhte n lu timung, myit bawnu kaw e asak hkrung hte lam hte seng ai hpaji byeng ya wisdom i, dai lu ai. Shingra tara galai shai ai maka kumla hpe chye hti ai i, gara ten e kaning rai galaw ra ai, hpa galaw ten rai sai ngu ai hpe chye ai i. Dai majaw ga malai hta shanhte gaw pu ten hta pu, si ten hta si i, dai hku chye tsun ai hku rai nga i. Pu ten hta gaw pu ra ai, si ten hta si ra ai. Numwa ten hta wa ra ai, numla ten hta numla ra ai, ngu ai lachyum mung re. Bai aten hpe shadi maja ra ai hpaji ga ni hta, du hkra ladaw hkra du ai sha mu, masha hkra du ai gaw n mu yu. Aten lai ai du hkra ladaw galai sha mu, masha ni a aten ni du hkra ladaw ni galai ai gaw n mu ngu ga rai nga i. Dai majaw aten ladaw a nsen chye madat ai amyu ni re ngu. Ndai ni gaw anhte Karai masa galaw shaloi e, grai ahkyak ai hku rai nga i, Karai masa hpe myit ai shaloi le. Ndai gaw, dai ni, dai hpawt na, tang madun ai lam rai sai i, anhte sasana ni garai n du ten na, anhte a mabyin masa hpe dai ni bai yu ai lam le i. Langai mi gaw ginru ginsa, lahkawng hta gaw anhte a nga pra masa, masum hta gaw American hkalup sasana ni, hpa majaw shanhte ningmu hpe la da nga jang, shanhte gaw anhte hpe akri akrai anhte hpe yu nna, anhte hpe sharin ai ni, anhte lam hpe shanhte dek lek ai ni re majaw i, shanhte a ningmu hpe tang madun ai lam rai nga ai. Masum hta gaw, anhte a ndai Kachin theology hpe myit ai sha, bai Kachin a mung masa hpe myit ai shaloi ahkyak dik ai, dai ni ndai hpang jahtum taw na manu hpe tsun ai i, nga pra maka jaw gaw malala re gaw teng na re, shanhte yu yang, hka n chye shin ai mung teng na, wa n chye htu mung teng na i, rai timung manu i, value gaw nga ai hku rai nga i, dai gaw mayat hpang jahtum tsun ai dawng lam ni re ngu hku na, dai hku tang madun mayu hku rai sai, chyeju kaba.